Manipuri wari pambi senena tabiriba pumnamakku ngasisu amuh hana taramna oksari mayamgi ngaihak pothananabani haiduna wari masa ani khaktang ngasisu puduna laksari. Ahanbagi wari masa sigi maming napalgi mamal haribo wari masa se hana taminasi. Wari masa se Siraz Anwargi Urdu wari masa bu Manipuri da kunjo ningombana andokpa wari masani. Wari masa se hana kudol tamjari. Nangna khanglibadu mangai muktagi mamal se asuki matik yamkhre mamal leite hainaribani. Samudragi ironungda laiba kongreng singna mukta haibase semi mase mukta semba kongreng amagi warini. Taibang sida khwaidigi maru oiba jiba amani haina khanjaduna kongreng ado mabukningda penjarakhi. Muga haibasisu yamna mamal yamba til amani adubu mukta gumnadi mamal yamde. Maram asina kongrengna muga tildagi heli haibase muga til masanasu yajarakhi. Nongma samudrada akanba nonglei nungsit ama silakhi. Ithak ado ipom sauna karakhi. Ising nungsit ki phibam ado akibagi masak oirakhi. Aigi marup kongreng ado masagi apaba maku ado khumjilaga samudragi laimaide yamna kanna napsinduna lairami. Ironungdagi kakhattuna samudra khongba anda laiba haibase masagi izat mangbani haina mana khalli. Adum oinamak ithak-tudi asuki matik kalakkhibana kanna khangduna su mabu ithakna chenkhatpiraktuna samudra khongba anda thambirakhi. Ahangba samudra khongba anda lairabaduda kongreng aduna magi makhum ado hangdoglakhi aduga taibang panbabu yenglakhi. Mahangna taibang panbabu yenglingaida ikhang khanghaudana atopa asauba ithak amana mabu amuk khara wangkhatpa laingoi mapai amagi mathakta hungatpirakhi. Haujikti tasengna kiningai masak oire. Ithaksingna mahakku kayarak hanna samthoktuna ukhat putha tauraduna tharo olalakhi. Adubu ithak amatana mahakku samudragi ironung yauna singthabibadi ngamlamde. Hanggal handa kayarak ukhat putha taubiraba matungda amuk hanagi mafam aduda thambirakhi. Samudragi ironungda hankinanabagi upai amata mahakki leiramde. Aduna makoidau yamna saugalaklammi. Samudra khongbal aduda upala mahorami. Upala dugi usama da tongaduna kwak amakhakna hana kuina kongreng adugi awaba phibam ado yengduna lairakhi. Mamaithangdadi kwak aduna paitharaklaga kongreng adugi maku aduda masina kak thilakhi. Manungda kana laibage thong amukta hangdokpiyo. Kwak-tuna hairei lamhenba hattaba kharana aibu otnanaba honarakli. Kongreng aduna mathanta sonjai aduga manungdagi laurai. Kanano? Ai phataba nate kwakne. Asingba kwak amukta mapanda thokpirao. Aidi kaidawbagi thorakadawriba? Wari amata sananinge kuiroye. Kwak-tuna thuna khumlai. Aihak warem ngangnanaba matam laite. Ai thorakpa sangde. Fare nangbu kari tawribage? Ai mukta sabada thabak yamna silli. Nanggumba saktiba lamhenba amaga wari sanabagi wawabado ai khangningde. Kongrengna napalga loinana hairakpani. Oh kayada thoikrabano. Kwak-tuna noglakhi. Aigi nungsiraba marup aina nangondagi samudragi maong matau amasung pak chawbugi maramda khara khangjaningi aduga aina nangonda mapalgi pak chawraba taibangi maramdasu wa khara hainingi. Karigi maramdi aihak science amna pamjai. Aihak university amagi yumthakta laibani. Science professor singi lecture aina loina tai. Makoina ngangliba samudragi lecture do ai pende aduna samudragi maramda taningi. Samudrada khunu amadi sendrangi marumka phangbro. Karamba badamas none sibo? Kongreng aduna bebhar yaudana hairei. Samudra dabu khunu amadi sendrang marum phangba hunabro. Adunabu
nangonda gi khangningi haibani ne budu gi wahang do engonda hanglanu kongreng aduna haira I samudrada kongreng koti koti lay mayam adudagi aina pomen heli aina kana amata ge wari sanade masu makal makha kaya kaya gi nga lising lising lay makal makha kaya gi upal sing su hawi adubu samudra gi iro nungda nanggomba apang madi laite he waktuna nogla I haining khai haijau ai karisu saubide adubu ai apang madi nate he kwak ne kwak asingba kwak adubu marup karigino nangna imungdagi thok thoraktri sibo nangbu bebhar haibadu sungyau yaudra karamna nangna aibu asuk munna khanglibano aidi nangi marup nate ne nangdi samudra gi ningthaudu mangai re ne mani ai samudra gi ningthauni ai mukta sembani ne samudra bu miyam da khangalibado aina ni ne ai gi maramdadi sina loire kongreng duna hairakpani adu oirabadi waktuna ga haiba khonjel ga loina na hairai adom gi nasak to amuktang di yengjaningi adom gi angakpa saktam ado amukta uzadri aise aidi ponna tene mukta sahab kongreng ni ne adubu sanbiduna amuktang lengthok piraktuna adombo amuktang darshan tawjabagi khudong chabado pibiraroidro waktuna phagi oina hairakpani nate ai thong hangdok ko sungam ngamloi ai thabak yamna sille adom gi mukta do kona saro thong ado hangdok piu ai di adom gumna yamna maru oiba kana gumba amabu yengjaning ba tolaba kwak amani adom gi mukta dusu amukta yengjaningi dom na khangbiro badu mangai ai gi punsida mukta haibado khak udri ai di nangonda hujikta hai ki baduni thong hangdok ko ngamloi nahangna yamna singbo oirabadi karigidamata nasamangna thong ado hangdoktribano kwaktuna kaidongungdasu makhum ado hangdokpa ngamloi khallubadagi kongreng aduna asumna saiba ngamkhibani haujikki kwakto saurakle fare nangna mado pamlabadi ngammi ngamde haibado aina khangangani adubu thoklagadaba adugidamatadi aibo aranba tahanganuko kongreng nang ase wase airaduna waktuna kongreng adubu masin na siktuna paikhirami wangna mathaklomda wangna mahangna chingdum amagi thak amada paikhalai aduga mahakna lairiba awangba mafam adudagi kongreng adubu chap yungna thadarakhi nungpak amagi mathakta tasilaba kongreng adugi maku ado machet tana kaikhi waktusu madugi matung induna humtharai mahakna kongrenggi matong ado machinna chiklaga put launa yotchinki kwaktuna kongreng adudagi takhiba mukta adusu uhawi mamal naidraba mukta do mahi langlaba santi mapak amagi mathakta tasinkhirami kwakto masamakku atiyada khajiktang wangna nungsitta paikhalakhi aduga harauna khongaduna paikhirami napal karaba kongreng ado napal gi mamal oina kwakki machinjak oiduna arembada tokre haujik aroibada Chinese ki wari masa amakhaktanga miyamda khudol tamjari wari masa sigi maming laumi laisabi amagi mai pakpa haiba wari masa si maitai londa susila samurauna handokpi bani wari masa si matanga miyamda khudol tamjari nauribi laumi laisabi UN ying kaubi ama khuladuda laiba mapaga yamna luna tinaba marup amagi masanupa Li Brenji kauba amaga haina singnaduna luhongbugi wa lepnarami laisabi amadi magi imung manungdo haina singnari banupa mayumga irap lapnadana laiba company amada thabak tawrami sahi amagi matungda Li Wenji ado lanmi oina thabak tawrami mana magi haina singnari bi wen yingda hairami aidi nangidamakta punchi chupa lengdana lairagadabani aduda wen yingna mabu kayamuk nungsibage haibado chang yengboina hairami karigumba train accident ta aigi khong se teklabadi nangi wakhal hongloidra aibu
adum nungsigdra Wenjina kumlami Prithribi asida nangna hingliba makai ai nangonda luhonggani asumna makoi ani bidai pinarami sahi ahum lomdi makoi ani chithi thadok thajin taunarami thabak phanayamna sillabasu chithi thanabadi leplamde adudagi sahi ahumukki matungda Wenji do Platoon amagi lusingba oina phamkarami Platoon gi lusingba oibadagidi mangonda ahongba wakhal ama laklami mana khalli Platoon gi lusingba amana laumi nupi amaga luhongba as ikai ningai nida magi suti gi mayumda tholakpadasu Wenjingbu unaba salamde ma tholakpa namit marini mangani gi matungda Wenji gi mama mapana matam kuina gi matungda mayanupa oigadawribado thola e haiduna harauna yumgi mana masing yen thongduna mayumda kauduna sak pizarami adubu nupa aduna Wenjibu nungsiba apa madudi loina manglamkhre kainaba yanaba maram chadaba wahang kayasu panghangda hangjilami aduna laiminabada wakhal pungning chanaroidabana luhongbado oithoklaroi haina leplammi Wenyingna ngang busumana taningdre magi minoksu yengningdre aduna kaimata hairamdana anna phawbu yenglamdana cycle thauduna satkirami kaina reko haibagi wakhalda Wenjingna jina satkibado yengduna tuminna lepduna leihore jigi masak uriba phawbu yengamlaga ningba kaina mayumda halaklammi masanupigi ningba kaibagi sakpamado ubada Wenyigi mama mapado yamna nungairamde Wenyigi mapase laumimak oijarabasu mina laksaba yadaba miyoini mathangi numita Benjigi mayumda salami aduga Benjida hanglami nupa masa nangna luhongbase kahellage khallene Benjina aset po ngangna khumlami hoi adumaina khalle Benjina masa mathantabu thagatcharaga mana pangthokningba thabakto mapung phana pangthoklamle khallaga magi thawak mafamda amuk khankirami Benjigi mawong asida Wenyingdo amoi sokna nungairamde mana khoirang khoisauna duna Benjigi lanmi kanglup aduda magi lisatche khangannanabgi damak masing lakngamdaba sithi tharami sithi amada Benjina nupi laumi amabu hanthaba miyengna yengbana maram oiduna luhongnanabagi damak warepnabado ngamloi haina luhongba thugairamle haibase pallami chithi amadana Benjina atopagi ikaiba nungaitaba khandana masagi nungaitaba yengduna nupi amabu langthokpiramliba asoiba wakhallado magi mathak thongba officer singda wakhal tahanbinanaba haijarami luhongnanabagi wa lepnaraba nupi amabu Benjina thadokpiramba asida Wenyinggi khulgi miyoising amadi mamanabisingna mabu noknabirami makoina thabak suba yauriba kanglup adugi mathak thongbasingna punna sithi aduda pankhiba matau kharadi revolution gi matamda nupasing aduna sugadaba labukki thabak yumgi thabak khudingmak makoigi nupising aduna suhauduna imungsing adubu ngaktuna lal adubu saugatkhibani asumna chatkhiba miyoi ayamba lanmigi asauba pham paina rakhiba ngaktani aduna makoina makoigi laumi nupising adubu luna ningjakhibani Benjidi Platoon gi lusingba oiraga laumi leisabi amaga luhongbadi magi thak anthabani haina lawi leibak miyam gi damakta lanmi oiriba magi maung matau machat asibu achumba oiribra haina chithi aduda palli asumna wakat chithi manam lakpase Benji gi apunba lanmi gi committee na taraina lauramde amadi committee gi yamna maru oiba meeting anirak phamlaga hangalak leiba wakal adugi matangda section na munna khanarami aduga makoigi lan gi matamda laumi nupi singna laukhiba thaudang adubu suning singlami maramaduna laumi nupi amabu hanthana khanba matawado yaninglamde madugi matungda committee dugi political instructor na Benji ga ingna section na mapalak wari sanarami magi mamanabasingna su magi asoibado mangonda uttuna pauta kaya pirami magi wakhalado khara makhaidi hongbagum tawraklami adubu chap chana lepadi ngamlamde nongma mana daily paper ama pabada ojanupi amana accident ta mamitna matanglaba nupa amaga luhongbagi wa thengnarubada paper ado thamlaga ma masagi oibo wafamado khanba horaklami nauribi oja aduna
नाम सोयरब नुपादुबु चेतना नुंसिजबदो खल्लुबदा मागी लुहोंबगी वा लोइनरबी नुपी अदुगी वहाईसिंग अदो निंगसिंगदुना थामोइदा करिगुंबा खरदी फावरक्लम्मी माना मफम चावरकबा मतमदा लौमी नुपी अदुबु हंथबा मियेंगना येंगबिखिबदुदा निंगमदबा फावरक्लम्मी वेन यिंगना वकत चिठी थारकलिबदो तसेंगनमक चुमी हाइना खलम्मी मागी नापल अदुगिदमक्ता मथंता इकाइजरक्लम्मी असुमना माना कमिटीगी मनाक्ता चलम्मी अदुदा मागी असोइबा मागी ओइजबा येंगबदो लाले हाइरम्मी अदुगा मागा नुंसिनरम्बी वेन यिंगदा लाले हाइजरुरगे हाइना फोंदोक्लम्मी नोंगमा बेंजीदी मपाना मागी लानमी कांगुप्तुदा माबु उनबा चलम्मी मागी मथक थोंबसिंग अमदी ममानबसिंगी मतेंगना मसागी वाखल होंगलंबा अदुगिदमक्ता मपादो हाइफम खंगदना नुंगाइरम्मी मपाना ख्वाइदगी नुंगाइबदी बेंजीना वेन यिंगदा पिबिरुनबा चिठी अनिखक सिनरकपदुनी चिठी अमना कांगलुपकी कमिटीदगी बेंजीना वाखल होंगदुना अनौबा वारेप लौरकपा अदुबु वेन यिंगदा तमलम्मी लोइनना मखोइगी तुंगी पुंसीगी नुंगाइबदा अमदी लेबाककी ओइना चौखट लंबीदा अवोनबा अमा पोरकपदा माइ पाकननबा याइफा पाउजेल पीबनी अमना बेंजी मसादगिनी माना मबानीगी लुहोंगबदो कायहल्लरोय हाइना सेटपा थाजबा पीबगा लोइनना मबानीगी अनौबा पुंसी अमा सागतपदा वेन यिंगना मतेंग पांगबिनबसु महाकना हाइजरमी हौखिबदा महाकना लानखिबा कयाबुसु ngakpinanaba हाइजरमी बेंजीगी मपाना मयुमदा हलक्पगा ngayhakta phawba pantharamdana wen yinggi manakta chalaga chithi singado pirami wen yingdo nungaibana haifam khangamde magi party committee da amoi sengba tawbimal khangba utuna chithi amasu amuk hanna thakirami benji dasu mana tawkiba kayado kauthoktuna mabu ngakpire haina iba chithi amasu tharami magi chithi adudagi wen jingse benji gi thamoida yamna naksinaba helaklami amasung yamna nungsiba helaklami benji na susithi amaga magi nauna namba photo aniga mahaki aina singnaribi wen yingda tharaklami wen yingi mama adusu pawado khangbada nungairami luhongba kaibadagi nokpa phangdana lairurabido haujikti makhoi amuk nokjare mabani nungsinabasu hanadagi hena chachinaba helami benjina wen yingi cham chamjaba asengba thamoyado khallubada mabu henna nungsiraklami mamai thangda mabani chauna ahlaman singna luhongbi duna nungai yai phana panmina khirami